Stop, stop, stop. Ini ada apa rame-rame di kampung gue? Lu nggak tahu juragan gue lagi punya aja? Buset, galak banget lu, Bang. Eh bang, kayak gelondongan ke cendane, roti buahin pakai dasi. Ini rombongan dari mana mau kemana lo kampung gue kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Bang, maafin Aye, Bang, kalau kedatangan Aye berserta rombongan kurang berkenan di hati abang-abang dan saudara semuanya. Sebelumnya Aye ucapin, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Aye datang berserta rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Bang, masalah terima dengan senang hati urusan gampang. Kalau abang makan manisan kenari, jangan abang telan sama biji-bijinya. Kagak salah abang sama rombongan abang udah datang kemari. Tapi aja pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi lu belum tahu maksud dan tujuan Aye datang kemari? Gua belum tahu. Apa lu kemarin mau nyari kontrakan? Waduh, emang juragan Aye belum kasih tahu, Bang? Gua belum dikasih tahu juragan lu. Bujuk, Bang. Dikasih tahu belum? Udah. Babenya. Juragan Soleh. Iya. Oh, Bang, gua udah dikasih tahu sama Juragan Soleh. Oh, juragan Soleh. Benar. Juragan dia di belakang. Betul. Gua pengen tanya, siapa nama anak perempuannya? Buset, banyak tanya nih. Bang Ardi, anak perempuan siapa yang Anise tuh, Anise. Anise. Iya. Di kampung gua ada dua nama Anise. Anak juragan gua sama Kang Dodo, lu emang mana? Wow, Pak Soleh. Nama anaknya Anise, nama bebeknya Juragan Soleh. Lu nanya nyangkongnya gue gebuk lu. Galak banget, Bang. Lagian lu banyak nanya kayak orang mau bikin BPJS. Eh kan Bang ada yang mau nikah, ngapa kita yang repot? Goblok. Kasih masuk kagak nih? Gua kagak bakal kasih masuk. Bintang seawan-awan, ayo hitungin 1001. Salah goblok pantune. Apaan tuh, Bang? Bang, ada malam. Oh iya. Bang, ada malam, ada siang, ada bulan tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Po Anise yang ada di dalam nggak bakal nih ayah anterin Bang Ardi datang kemari. Oh, jadi lantaran anak perawan gue lu datang kemari. Iya, Bang. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi saya yang rusak daun pintunya. Kagak salah abang sama rombongan abang udah datang kemari, tapi saya anak juragan Ai udah ada yang punya. Siapa yang punya, Bang? Nih, pokoknya Lu. Lu. Sang kali kubur tepat. Bang, cerucuk kuburan Cine, kuburan Islam Bang Ardi yang ngajiin. Biar KTP Anise udah yang punya nih, tetap aja Bang Ardi yang bakal jadiin. Oh, kan. Jadi keras kampung gue lu, Bang. Keras. Gue terusin nih, Bang. Terusin. Jangan suruh masuk deh. Bang, mending lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Mending lu angkat kaki dari kampung sini daripada aja serombongan nggak kesampean. Bang Ardi, angkat kakinya Bang Ardi. Oh. Lu angkat kan? Pulang. Oh, pulang. Lu gue setrap. Emang ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata ayah mati bekalang tanah selepas nantinya ayah nggak bakal mundur. Lu kagak bakal mau mundur. Gimana mau mundur, banyak rombongan, bego. Lu tahu nggak yang langsung pulang? Bang, ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali kudu masak nih. Nih hari palang pintu gua nggak bakal ngizinin lu masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi syaratnya main palang pintu? Palang pintu, Bang. Jangankan palang pintu, palang kreten, oh. Tadi malam Bang Ardi gigitin. Bisa. Orang ngeperayap. Kalau lu maunya begitu, sampai mana pun Bang Ardi bakalan turutin. Bo, jadi lu bekeras banget di kampung gua, Keras, Bang. tanggung gua ke jalan capek dari seberang. Bohong lah. Tadi durian deket sih. Si masuk kagak? Kagak bakal gua kasih masuk, Bang. Bang, kepiting jepit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping abang terang-terang nih, abang adepin jagoan aja satu persatu. Mana gua pengen lihat jagoan lu. Gue emang jagoan yang apa lu? Emang di peta ada pulau, di peta ada pulau Belitung. Buka lebar-lebar lu punya mata, nih lihat gue punya jurus pitung. Tunjukin. Cukup. Kayak tepok nyamuk. Oh, jadi syaratnya main pukul. Main pukul, Bang. Oh ya Bang, kalau main pukul nih, Bang Adi sepukul dua pukul nggak usah diraguin lagi. Bocah jago. Kemarin dia juara 1 main pukul. Pukul silat. Pukul beduk. Ada fotonya dia masjid Al Muhajirin. Katanya pukul kasur. Bang, bintang sawan awan, ayo hitungin 1001 berapa banyak abang punya jagoan nih. Abang bakal ngadepin satu-satu, maju Bang. Bang, bulan rawa jangan hitung-hitung, baca rawa aja kudu pelan-pelan. Ini hari ayo malu sama Rabang Pitung, kalau orang Betawi nggak pusing ngaji-ngaji dan main pukulan. Ya, mukanya orang Ambon. Awas tuh! Maju sini! Marahan orang. Lu bukan orang Ambon! Kagak jadi kawin, Bang. Bang, kagak jadi kawin, Bang. Lu takut? Bukannya takut, gua geli liat muka. Takut. Boleh masuk kagak nih Bang? Kagak bakal gua masuk. Lari dulu, lari dulu. Galak banget. Jauh jauh-jauh nih kasih masuk kagak? Kagak. Bang, lu tahu nih hari apa? Hari Sabtu. Hari Sabtu. Banyak orang mencari hiburan. Kalau emang udah datang ke sini cuma bakal ngeganggu, entah serombongan gua bubesin kayak comberan. Cakep, pantun. Sawangan masuk angin tolong kerokin. Lu ngomong jangan sembarangan, ntar muke lu gue berakin. Di jamban. Kayak burung lu berakin kepala orang. Bang, kembang kelap, Bang roti buaya kembang kelapa di Betawi bakal arak-arakan. Biar kata ilmu gua nggak seberapa, tapi kena berantem ucus lu gua kerja berantakan. Galak banget. Kayak Bang, depan tuh. jalan ke kampung Rawa, pulang pergi naik kuda. Gelagat lu boleh jawara, tapi tampang lu kayak Ustadz Abu Janda. Ya. Banget longo dong. Iya, Ustadz gadungan lu. Bang, jangan jalan ke pinggir kali. Jangan lupa isi ember kosong. Kalau emang abang punya nyali ribut sama ayah pakai tank kosong. Jadi, buset. Berantem kita. Kita lagi berantem. Udah dulu. Tuh. Jangan aneh. Tempelin doang. Oh, latihannya tempelin doang. Tempelin. Emosi gue, gak dikasih masuk. Pipi gua merah nih. Gue dibayar pakai uang merahan. Cepet, cepet. Iya 20 lembar. Gua udah gitu. Gua semangat ini nih. Jadi lanjut. Jadi lanjut nih. Nih, tuh, nih. Gini. Nih. Tuh. Ya, kalah. Biru pipi gua, Bang. Gue dibayar pakai uang biruan. Mau capat. Oh, 40 lembar. Bu, 4 juta. Terus semangat nih. Nih, tuh. Nih. Nih, lagi loh. Habis gua Bangin tahu. Kurang ajar nih orang ini. Pegangin. Oh, emosi lu. Emosi gue. Kamu lu. Bikin tangan. Emosi. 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 Kurang ajar. Ah, apa lu? Tuh, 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 tuh. Lagian nggak begitu semalam. Mau taruh di mana atas sempak gue? Aja lu nonton doang, lu dibayar sama lu. Potong bayaran nih kan nih. Bayaran sama nonton doang. Potong bayaran nih. Gituin. Lu kagak mau pulang juga, Bang? Bang, gua tuh bergerak bang. Bang, tuh ngalang-ngalang rumah gedang di pinggir jalan. Biar kata tanganku buntu pala gua hilang. Nih, Bang Aris tetap duduk di pelaminan. Bang Ari mau duduk di pelaminan. Iya, Bangkunya gue tebas. duduk di ambal, Kambalnya gue gulung. duduk di karpet, Karpetnya gue bongkar. duduk di kardus. Kardusnya gue kiloin. Gampang lu. Gue mau tanya sama lu siapa ini nama juragan lu? Soleh. Lu kepo banget hidup lu. Gue mau tahu siapa nama juragan lu. Juragan Soleh. Juragan Soleh mau ngapain lu? Juragan emang. Bang Ardi namanya. Bang Iya. Adi. Bilangin sama Bang Ardi biar jelas. Kagak gampang dapetin mantan gue. Wah. Gimana Bang Aris mantannya? Gak gampang, gak gampang. Gimana Bang Aris? Udah kalau macam orang bang. Oh, boga, tetap keras. Tetap lo keras lu di kampung nih. Bang keras. Eh bang, jalan lurus, jalan berpasir. Banyak ranting di pinggir jalan. Biar kata badan gue kurus, ayo ting-ting yang minta kenalan. Iya. Pakai kotok. Bang, wah, soalnya tikiber. Iya. Muka lu tua bibir lu jember. Lu ngelawan sama dia, motor lu ditarik. Eh bang, sebelum gue tatap langit, gue injek bumi. Badan lu bau sangit, muka lu kayak cumi. Weh, ganteng deh. Lu ngapain lu? Itu mahal. Oh, mana masih perimbat? Eh, salah ya? Jatuhin bang. Nih, tuh. Mana lu? Lima. Tap, tap. Tap, tap, tap. Tis. Tuh. Tuh. Tah. Tap. Elah. Kenceng banget dong pukulannya. Oh, Bang pegangan. Lu pegangin. Oh, pegangin ya. Salah. Siap, Bang. Tolong pulang. Nih. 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 Boleh diambil, Bang. Ambil. Awas bini lu Ini diambil. baru bolong, gua bini lu gua ambil, Bang. Weh, dah. Bini gua ada 10. Bodo amat, semuanya gua ambil. 9. Gua ambil semuanya. Teriak-teriak lu. Nih. Nih. Dah. Udah, weh, di baju buat besok. Baju buat besok. Gimana nih bang? Lembek berapa lah? Apa aja bu? Udah bu, sama rombongan udah boleh masuk? Enak aja lu bang mau masuk. Ini lu pulang sama rombongan bang. Eh gua nggak bakal pulang sebelum Bang Adi masuk di pelaminan. Oh, mau masuk. Iya. Masih mau masuk. Masih bang. Lalu gua aja nih. Oh lo. Lu masih penasaran? Penasaran gua. Eksposi gua sama lu. Udah kemarin. Bang jalan-jalan ke Tanjung Duren jangan lupa besok. Lagat boleh keren tapi tanpa lu kasih manto. Kan orang dong. Bang, paling enak makan soto, cuci mulutnya sama kedong dong. Biar kata tambah gua ke Semato, ayo tintin minta gendong. Tapi lu sini nenek mau lo. Buat lu aja. Eh orang hitam pasang kayak mendingan kita berantem. Bang, di sana tembok, di sini tembok. Tembok satu tentang jebol. Tampang udah goblok, mungkin kita tangan ompol. Mendingan berantem aja lah bang, lama datang pengantin mau. Nih, Ini. buat besok, buat besok. Lu mainnya kerebutan lu. Ingin lu pulang sama rombongan. Wah, orang udah jatuh lagi lan lu. Eh bang, ayo kecil-kecil cabai rawit bang. Boleh masuk kagak ini? Enak aja. Bang, Palmera banyak tinggalnya Tanjung Duren banyak Betawinya. Gua nggak tahu siapa baju merah bergerak dikit patah gua ngeliganya. Oh jadi berkelahi lewat di sini butuh pakai nama bang. Pasti lah orang sini kontrak pakai nama. Eh bang, lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti. Orang yang ganteng matanya jeli. Ayah musuh kagak cari, tapi kalau ada pantangan buat ayah lari. Oh, kamu lari juga. Gimana ayah mau lari tuh banyak rombongan. Oh iya. Rombongan bang, enak. Tanya mulu. Tadi. Dongtong alang-alang, alang-alang makan kuda. Ingin lu pulang bang, ntar pada bini lu jadi janda. Eh bang, tungtung alang-alang, alang-alang dimakan belalang. Eh lu jangan banyak bilang, ntar muka lu gue tendang, muka lu gue tutupin kutang. Wah. Ampak muka lu, ampak. Nenek-nenek, walau nenek-nenek. Kok ame-ame, belalang kupu-kupu. Yo tepuk rame-rame nih, dua jago ben diadu. Nih, Tuh, tak, tak. Biji gua dua, bisa satu nyala atur. Ini dia. Nih, mau kemana lo? Hah? Ya, makasih ya. Gua tunjuk ke topeng monyet. Wah, lu topeng monyet gua. Oh, lu keluarin golek. Golok, goblok. Oh, golok diganti. Golok, oh golok ya. Kena golek. Kelamaan besan gue nenek-nenek semua. Ini baru golok lebih. Ayo. Tuh. Iya, golok lu. Emang lu aja punya golek, gua juga punya golek. Golek, oh, golek kali golek mulu ngomongnya. Golok, itu lemes banget ya. Bohongan. Wah, Bang, lu tadi dodorin. Oh iya. Mas penasaran ya? Penasaran. Yuk kita secet rame-rame. oh kerebutan. Jadi, Ya, lu masuk dah, masuk. Masuk. Wah, tunggu dulu. Lu masuk. Kata juragan gua tunggu dulu. Gimana? Masih masuk lagi, mau masuk lu? Masuk. Masuk, masuk. Masuk. Mau? Mau. Masuklah. Bang, gimana bang? Jagoan-jagoan aja udah. Ngomong udah kalah apa ayo Bang. Boleh masuk bang? Aduh lu, itu baru satu pertama, belum satu kedua, Bang. Apa itu bang? Lanjut Potong kayu pakai gergaji, gergaji kudu tajemin. Bertahun-tahun di kampung sini jago ngaji, lagu sikinya ya pengen dengerin. Oh, lagu sikinya bang. Iya, Bang. Bang. Tumbuk uli jadi ketan, ketan jadi uli. Tahu-tahu di kampung ayo jago ngaji lagu sikinya bang, tolong dengerin. كلكم من الحبيب تميل وبعي بذلك شاهد وبعين. أما الدليل إذا ذكرت محمدا كادت دموع عاشقين تفينا كثير. Oh, gimana bang? Soal silat, abang ayo udah layanin soal ngaji, abang udah dengerin. Apa ayam sama rombongan udah boleh masuk? Apa masih ada syarat lain bang? Ntar dulu, Bang. Nenek-nenek di belakang tuh nangis aja, Bang. Bohong apa bang? Cucunya hilang. Dengerin ngaji. Bukan cucunya hilang 3 biji. Banyak pun lagi 3. Bang, mangga bukan sembarang mangga, buah ini dialap-alapin. Ayah bangga bukan sembarang bangga, menantu yang begini yang ngarap-harapin. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum.